Yaphang kharani. Omono swnamle, plate, plate. Tini chini khakchangha chini kok thumnai rokno. Bo khe under South Korbuk VC, Monmohon Para hinwi o. Thangnai o oro nok kham thangwi, si borokni own yak bai tangmo tin nukno abo khamye. Borokni application maimo bai chwng ro jaga o chini MDC Development Fund bai three unit market stall tini o chwng inauguration kheha. Khe tini bo chukya chwng Dalak Para chini Omorpur subdivision under o, Dalak sub zone under o, aro bo chwng chini Jamatia Para o Chowdhury office ba lukurokni office public hall tini aro keha chwng inauguration kheha. Abo pai khe chini bo BSM Bru Songsanai Mtho, borokni bai pho chwng keha office ba public hall chini Korbuk chwng inauguration kheha. Aboni paimani yago chwng Korbuk Business Association office ba Korbuk Bebsayi Somiti ni office aro bo chwng inauguration khe bono paithak chini bo Monmohon Para no. Hingkhe tini bo inauguration ba inaugural ceremony o aini loge phaimai phaio chini Omorpur Zonal Development Committee ni Honorable Chairman Bromnang Osiram Reang, Omorpur Zonal Development Committee ni Vice Chairman, Honorable Vice Chairman Monita Mohan Tripura, chini Honorable MLA, chini ro 43 Bidhan Sabha Kendro ni bungbo tao last chwngno jora ri phaimaiha, bini bo busy schedule meeting tongmani panda o. Ang chini Honorable MLA ni bo kha kaham yaphaio. Abini tini bo salhani program o chini loge tre bo tongo, local ni social activist rok, chini ZDO, Zonal Development Officer Rothindra Debbarma bungbo tongo. Abini khe chini social activist Robindra Debbarma rok Korbuk ni no bungbo tongo. Chini Suten Reang bungbo tongo. Chini ro otro elaka no naiye bono kaham khe naikole tangrinai chini Madam Energy. Aro bai joto tini phaimai phainai ro para ni lukurokno bo ang kha kaham yaphaio. Ang wish kheo je bo dukan maya brao susto kwrak kaham khe brao social economic status kaham khe phalmaya teibo upgrade wngthung ang brao no bo wish kheo khakchang.